swijak nukna oro scientific dialect. Tei pun bahai khe farming khaima. Baksa baksa khe kha khaikha tini training program o phaikha hinkhe no pun bagwi rohorjaknai ma bwrwi ma ba khai. Wak bwsa rok phano bagwi rohorjaknai hai hinwi. Actually, somosya tamo? Somosya wngkha, chini Tiprasa rok, sikla rok kwbangma no tabuk ordho sikito, mane lekha pora ordek khaikha, kaijak kha, borjak kha, samung kwrwi, khetoni samung bo khai maya, alu bo chuai manliya, wa tani bo phalwi manliya, rang kwrwi, business kotor bo khai manliya, wa pun leri phano kaham khe aji demand kubunni profession, kubunni samung khaidi twi phano obo hai khai da mano. Borokno khainani bagwi interest show khainani bagwi se chini doptor ni obo hai. Hingke belai kheno ang o doptor o phai khoroksa executive member wngwi phai charge namani yagulo chini officer rok nijini nok khai khe se chwng samung tanglaio. Aswk khe free borok bai chwng wnglaikha. Khub buini, kubuni doptor o hai khe samung tano tanglai semi chini bisingni je kaisa relation grow wngkha. Kha khai omo hai khe age rogo hai khe samung tano tangjak saimaya. Omo hai khe tongmungno samung tangjak kha hwnkhe actually chini phainai salo sikla rokni income generation khainani mal mata riwi bisi jora tei nangla khai hinwi. Protekta samung tabuk bai khe khaijagwi tongo. Ang jeta chini WhatsApp group bo tongo, chini ARDD, state ARDD, tei ADC ARDD bai joto officer rokni group chwng activities jeta nugwi tongo. Tei isi jotoni se important wngkha, ADC o ekmatro ARDD department no Rajya Sarkar chwngno full yapharwi rwo, onno kuno department chwngno full yapharwi riya kho. ADC o ekmatro ARDD department wngkha, ADC amchai joto ARDD ni sub center tongo, nini hospital tongo, jotoni chini. Aboni bagwi chwng wang wang khe samung khlai thago. Even Rajya Sarkar scheme khaibo, ADC no singya sak, beneficiary selection, training theke arombo khai jotono chini officer rok se borok se implement khaio. Chini bisingo, chini ADC amchaio borok Rajya Sarkar yak ri maya, borok chwngno se rang ma rwnai norok se khaidi norok ADC bisingo borok project swnam phano. Othoba chwng project swnamwi rohor, borok abono chwngno approval khai rohor, abono chwng tamni beneficiary selection khai abono samung charo. Obo hai. Hingke kaisa tabuk, kaisa good atmosphere chini ARDD department bisingtwi mal mata riwi kaisa chini takhuk okra borom gwnang Ranjit Debbarma salangkha norokno wak rimani. Obo hai khe ang Bishramganj, Khowai, ikuro Belbari gana bai chini Tiprasa rok khoroksa khoroksa 80 ta, 90 ta, 35 ta, 60 ta, ani aro Gilatoli amchai rok haino tongo, wak rimani nukha. Wak simi ya, pun, tok riwi ajinani kaisa lama, lama kwbangma tongo. Karon khe chwng chini Tiprasa rok hwnkhe agini simi no chwng toksa bai tongwi phaio, waksa bai tongwi phaio, punsa bai tongwi phaio, chwng joto tongwi phaio. Kintu rinani siya, scientific way tei chwng bahai khe o wakno toknano chwng rinani. Abo siyani bagwi se chwng lab ni mwkhang nukya. Hingke taising sai thangkha, taklai wak mar khe thwikha norok sai mano. Mar khe thwikha haino lob lob luma luma sok manam bai khe khitar lai bai mani wak thwi. 50 taka kg se swnamnai kwrwi kha wak, aswk obostha wngkha. Tabuk bo thwi tong hwnwi koktwma mano. Abo tamni bagwi thwi, khe taising sai glak kha, kebo phung 3:30 kuriya tungphuru kebo hoito ba kepegwi tongo. Kunu kunu somoi khe flu bo haino phaio, rug bo haino phaio. Hingke sob somoi o ang je thwijaknai rokno swngwi naimani, norok vaccine da nakha hwnkha khe baksa khe sao nakha, baksa sao vaccine rijakya thwijaknai rok. Baksa khe o je wak lungphuru se vaccine rwkha hwnkhe ba lugo lungjak khe bo takha khe bo siring. Obo hai bo wngbaio. Hinkhe aboni bagwino sob somoyo mata rikha hinkhe no department ni chini doctor rok bai chini sob somoyo sub center, chini veterinary hospital rok bai chwng nibir somporko tongna nangnai, jugajug tongna nangnai borok bai. Obo hai hinkhe mane ajenani lama borokno swngkha hinkhe bo phuru vaccine rwna nang, bo boyoso rwna nang, tal rwna nang, borok jotono norokno guide rwnai. Aboni bagwino belai kheno ang chini Doctor Billo Babuno hambai yapharma muchungo. Thangnai o bahaino West Zone bai ani Khowai Zone, duita zone nawi no training wngkha piggery ni. Tabuk bahaino West Zone bai Khowai Zone duita milwi no o border tei nini dairy, scientific dairy ni farm wngwi tongo. Hinkhe chwng thangnai training o bahaino chini line department, bank rok bahaino phaiwi, norok bahai khe bank ni loan no nai man, bank no bwswk bwswk rang ni nwng loan nai man, loan riya wngwi kharma rok, aborok chwng twi salaikha. Tamoni bagwi bank loan riya wng, age rok nanai rok tamoni riya wng, tabuk bahai khe nai man, aboni rokno porjonto se chwng salaikha. Abo chini buya line department, jemon ARDD hinkhe khe agriculture, fishery, forest. O tinta department bai angangik babe jorito. O department rok bai bohaino mane jorito tongthai khe thalaijak, gwdalaijak tongo ta. Borokni facility bahaino, borok bahai khe khoroksa farm khainaino biyang facility chubai man. Borokni bo bahai bo bahai source tong, aborokno twibo lapo salthamni training o norokno borok phwrwngnai. Aboni yagulo chini scheme, chwng scheme khai tongo, chikon chikon scheme tongo, kainwi khoroknwi khe swnamjaknai scheme tongo, khorokba khe wak rijaknai scheme tongo, amtwi hai rok chwng khai tongo, pon ni bo, wak ni bo haino. Hinkhe khe chwng kha khainai jehetu training ri thangnai rok, chwng borokno no priority rwui bwskangni chini ARDD ni joto chini beneficiary. Ang khe bwrwi rokno simi se rina muchungmani, chwla rok phali chabaio. History bo kwbangma chwla mani record mani chwla rok phali chabai kho. Chuak naikha nwngnai rok khe bazar ni o buino se agini simi se ang wak sama nai, sabo nanai, aswk rinai hinwi se agini simi kok pai rijak tongo. Nogo soi rwngya. Aro bwrwi rokno simi ARDD ni scheme khaina muchungmani da. Bwrwi rok khe at least toksa phano, pon phano, waksa phano nogo le sogwi nai. Obo hai. Bini khe jak to phano tini phaibai khe interest wngwi ni dara phaibai kha. Bini khe beneficiary borokno je phainai rokno borok nije bo hai uddog nathung. Chini facility bo chwng chaitoknai bahai khe norokno facility rwi man, beneficiary je swnamwi man. Abo chwng ma chaitoknai next, chini jokhon next lot ni rang rok phai phuru ba chwng tabuk kaisingno chini borok no chwng ang tini no Delhi thangwi tongo, duita o no oro no rwna rwnai hinkhe piggery bai nini gotery ni aboni project rok bo chwng tlanglai thangwi tongo. Hwnkhe norok tamo khaina muchung department bai salaiwi concern wnglaidi. Chini facility chwng bwswk tubui manno, kaphlai norokni bagwi chwng tubui man, abono chwng chaitokbai tongo jotono. Hwnkhe jora kaham jora. O jorao chwng bahai khe utilize khai department ni joto samung tangnai rok bahai no belai kheno kakra laijak no, jotono kakra laijak. Eke chini satta hospital o doctor kwrwi, chwng doctor ni bagwi bo approve khai rikha, sat jona kwtal veterinary officer chwng naharnai. Ito o kona ami to koi isi nara tara retire order diya. Ito niya nibe sat jona chwng veterinary officer bo nanai. Eke o hai khe chwng sajok lai tongo. Phaimani tal tham tei tal brwi se kadrok kho. Eke ta kisa jora nangnai bo norokno chuba sokbai man bagwi haiphano o training rokno norok swrwngwi thangkha hwnkhe lab wngnai. Ar chini arthik buniyad wngkhe kami o Tiprasa hwnkhe mal mata se. Hospital thangnani, hothat khe hospital thangnani rok subung khe rang nang khe wak phalnani, pun phalwi thangnani, bwsa porti khainani khe pun phalnani, wak phalnani, o hai kotor to kebo khainiya. Kotor, o farm khainani hinkhe je rang nango, der koti, 50 lakh, 30 lakh, 40 lakh hai rang nango, joto khetro to aswk sombhob ya.